Inggih, Majelis Zikir dan Ta'lim Tanwirul Qulub. Di sini ulun pertama kali, apa namanya, berceramah di kota Dahani Dahanai. Iya kah? Ini artinya ada tahu lah. Kenapa artinya tuh, Pak? Dahani Dahanai itu? Lunas hutang. Berarti banyak hutang lah. Deal bener. Nah, alhamdulillah malam hari ini ulun bisa hadir di tempat ini. Malam hari ini kita mensyukuri banar Allah Ta'ala masih menitipkan nikmatnya yang paling agung lawan kita barataan, yaitu nikmat iman. Nikmat nang paling ganal nang Allah berikan lawan kita, nikmat iman. Kada barataan orang dititipi nikmat iman. Tapi alhamdulillah kita dari lahir sampai wayahini tetap dalam keadaan beriman. Walaupun kita menyadari al-iman yazid wa yanqus. Iman itu bisa bertambah, bisa berkurang. Turun naik. Iman kita ini turun naik ataupun bertambah dan berkurang. Bisa. Akan tetapi yang masih kita syukuri kepada Allah, luar biasanya Allah masih menjagakan kita dalam keadaan tetap beriman. Syukur banar. Dan ini kewajiban kita mensyukurinya, seraya kita menjaga bagaimana caranya iman itu ada waktu kita hidup, terus ada sampai kita meninggal dunia, bahkan sampai menghadap Allah, tetap dalam keadaan beriman. Ini yang kita kehendaki. Nah, oleh karenanya kita mensyukuri nikmat iman ini, jaga jangan sampai iman itu hilang daripada diri kita. Oh, kaya apa guru ja kisahnya iman tu bisa hilang? Nah, Rasulullah memberikan pelajaran lawan kita, ada tiga maksiat nang langsung melepaskan iman wayah itu jua. Ada tiga maksiat nang apabila digawi, langsung iman itu hilang. Langsung, ya. Bila mati rahatan manggawi maksiat nang tiga ngini, mati kada beiman. Naudzubillahi min dzalik. Rasulullah menyebutkan dalam sabdanya yang mulia, "La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min." Kada pacang bazina orang nang bazina ketika ia berzina, kalau ia dalam keadaan beriman. Pahamannya bahasa kita, mun urang rahat bazina, berarti rahatan itu imannya kada ada. Mati rahatan bazina, berarti mati kadada membawa iman. Naudzubillahi min dzalik. Dan ini termasuk pekat, pian, penyakit masyarakat. Penyakit masyarakat ini di antaranya perzinahan. Bahkan Nabi sudah jauh-jauh hari mewanti-wanti kepada umatnya, di akhir zaman mendekati kiamat, perzinahan tersebar di mana-mana. Wal'iyadzubillahi min dzalik. Nang kita pikirkan ni anak-anak kita, pian. Nang kita pikirkan anak cucu kita kaya apa. Kita bisa menjaga diri, anak cucu kaya apa. Ini nang kita pikirkan. Bujur-bujur kita pikirakan anak-anak kita nih. Makanya kita pernah mendengar salah seorang ulama besar di Kalimantan Selatan, beliau berucap, di akhir zaman ini, kalau kawa kada kawin, kada usah kawin. Karena lapah mendidik bini. Kada kawa jua kada kawin, kawin ha, tapi jangan baanak. Kada kawa jua nang kaya itu, baanak ha, tapi jangan banyak. Oh, kenapa guru maka kaya itu? Sebab jar sidin mendidik anak di akhir zaman, menjaga anak di akhir zaman luar biasa uyuh pada orang bahari. Mun kakanak bahari pian, cilingi umanya di mata, ranai ya lagi. Itu kakanak bahari. Tapi kakanak wayah ini bila pian mancilingi, inya cirau pada pian matanya. Ya, Pak. Ngerti lah kok mencirau. Mencirau tuh liwar nyaraknya matanya. Kita mencilingi, inya mencirau matanya pada kita. Artinya kakanak wayah ini lapah dididik pian dibanding dengan kakanak-kakanak bahari. Nah, maka dari itu sidin sampai mempatwakan nang kaya itu. Mun kawa jar sidin nda usah baanak, nda usah gin. Kada kawa jua, maraha baanak, tapi saikit haja. Jadi cucuk haja sudah program KB itu dua anak lebih baik, ujar. Cucuk haja, wah, mendukung guru ini jawan pemerintah. Kada, munnya kawa marem dua tuh, ih, mun kada kawa, tarusakan, nah, tambahi. Munnya kawa marem lo. Munnya kada kawa marem, kada kawa ai. Pabriknya dasar gancang beturang tuh, kawa. Nah, ini kisah perzinahan di akhir zaman merebak, menyebar di mana-mana, pian. Naudzubillahi min dzalik. Ya Allah, kita pernah mendapatkan survei. Survei ini bahasa Arabnya khobar, artinya bisa bujur, bisa salah. Al khabaru ma yasihhu ay yuqala liqailihi annahu sadiqun fihi au kadzib. Ngarannya khobar itu soh-soh saja. Orang nang membawa habar ni bisa bujur, bisa salah. Artinya, bila survei atau khobar, jangan ditaguk bulat, dikulum haja. Nah, urang menyurvei, lebih dari 40% anak muda sekarang terlibat perzinahan. Nang bujang-bujang, lalaki kah bibini kah, lebih, bahkan mendekati 50%. Bahkan bisa sampai 50% sudah. Nang bujang-bujang terlibat urusan zina, pian. Naudzubillahi min dzalik. Kita mendengar nang kaya itu sadih. Waktu dikisahkan urang. Bahkan ada nang purun bakisah lawan ulun kaya itu. Lawan ulun saurang bakisah, ngaran ulun ni anom pang leh. Jadi purun lah bubuhannya tu bapandir wan ulun kan. Jaka ulun ni guru tuha, kikira bapikir pang inya handak nyambat. Cuma ngaran model kaya kakawanan bakisah, anu guru ai jar, di komplek tu nyaman jar. Nyambat maksud komplek ni kan anu komplek WTS kaytu kan, Wanita Tuna Susila, garis miring PSK, pekerja seks komersial, garis miring lahong. Kada paham jua ngintu. Sawar kada paham tiga kata tu. Pala banar. Nyaman guru ai jar di komplek ngintu jar. Jar ulun napa nyamannya? Nang bayar tu jadi kamar ja jar. Mun sambil di parkiran nyucuk pintol nginum es mangiming-ngiming gratis ja. Udin tu kah jar ulun. Dasar guru ai jar. Jadi nang tulak ka situ tu macam-macam balang jar. Nang bawa jualan hibak masuk ka dalam habis jualan duitnya habis jua. Banyak nang kaya itu pian. Naudzubillahi min dzalik. Ini di akhir zaman. Akhir zaman perzinahan terjadi di mana-mana. Maka bila sudah zina ni terjadi, keturunan kita camuh jadinya. Naudzubillah. Naudzubillah lah. Anak bibini tak batianan badahulu. Ni camuh nih. Ni maulah camuh nang ini nih. Di dalam agama keturunannya kada jelas lagi. Itu jelas dalam agama. Orang-orang nang hamil di luar nikah, mau kada mau anaknya kadada baisi abah. Kadada abahnya. Mana mananam ngintu pang guru ai jar. Wah, lain. Itu kada diakui jadi abah dalam agama. Maka mau kada mau, anak hasil zina bernisbat, bernasab kepada mamanya. Makanya bila inya handak nikah, inya kadada baabah. Badangsanak kadada, baabah kadada, bakai kadada, mamarinaan kadada, semuanya kadada, walinya kadada. Mau kada mau wali hakim. Ayo, kada menyupani keluarga lah, maka abahnya cungkung-cungkung. Jurang tu abahnya bahari lain menurut agama. Ngintu guru ai jar nang mananam, kami tahu bujur ai, tapi nanam di luar nikah kada diakui. Itu bahayanya pian. Camuh keturunan. Camuh. Mudahan anak cucu kita selamat berataan. Camuh berataan itu pian. Bahkan nang lebih parah tu napa? Nang lebih parah karena kasusupanan kuitannya ngini nah supan, padahkan urang jurang bila handak nikah wali hakim. Maja maka aku cungkung-cungkung, timbul wali hakim. Mangaras tatap, tatap aku mawaliakan. Akhirnya kada sah nikahnya. Mau kada mau saurang bazina, anak bazina pulang, sampai ke cucu bazina pulang, sambung menyambung, turun temurun bazina sampai hari kiamat. Ya, mun kada diampihi nang itu, kaya itu tarus bajalannya. Naudzubillahi min dzalik. Ya Allah. Han, kita melihat nang kaya ini pian, sakit hati bujur. Sakit hati. Maka dari itu pesan kita, pesan Rasulullah tu jauh-jauh hari bujur aja sudah ampun Nabi. Bila ada anak bibini nang sudah siap, nang artinya di apa, dilamar orang, ada orang handak, lakasi ngawinakan. Lakasi ngawinakan. Oh, kada kawa guru ai jar, peraturan negara berapa, Pak Kepala? Anu, 19 biniannya. 19 tahun umur biniannya. Waktu umur 16, lalakian sudah ada handak. Napa mau urangnya pina subur banget? Anu mangararangga jua nih. Nah, nang tuha ngarti mangararangga tu. Mangararangga jar urang tuha. Anu nih, lalakian nih banyak handak lawan inya. Umurnya hanyar 16, sudah. Nikahakan ranai. Oh, kada kawa jar. Di kantor urusan agama kada masuk nikah buah batis. Kasusahnya. Kaina hanyar baurusan lawan KUA baasa. Gampang maurus ngintu. Kada ngalih kada. Nang maulah ngalih tu saurang jua nang baminik-minik. Pian hakun inya lakas kawin kah, hakun batianan badahulu kah? Lebih baik lakasi ngawinakan daripada inya batianan badahulu. Ujar pang, ujar kapala KUA jar kada kawa jar mun kada 19, gampang aja mangawaakan tu. Nikah ja ulun tadi buah batis kan. Buah tangan maksudnya. Tu saking, maksudnya tu saking ilegalnya pernikahan. Ilegal aja. Balum masuk catatan negara kan kaya itu. Tapi menurut agama kada ada masalah. Nikah aja dulu. Daripada inya bazina kena, bahadang 19, 3 tahun lagi. Harau nang 3 tahun ni kujuk-kujuk diarak lakiannya pas bahintalu. Napa habar? Nah, baik kawinakan badahulu ranai. Lebih selamat pian. Nah, makanya fitnahnya bisi anak bibini lebih berat daripada bisi anak lalaki. Anak lalaki itu aibnya kada seberapa. Aibnya kada seberapa. Minta maaf, inya maniani anak urang. Adalah kelihatan ampunnya. Kalau pang inya bangkak jua. Nah, gara-gara maniani urang inya bangkak jua. Ada, ada. Nang mau bangkak tu binian. Nah, lakian ni aibnya biasa aja. Anu, oh, ngintu ja maniani urang. Inya kujuk-kujuk ke sana kemari kada ada kelihatan. Tapi kalau binian ditiani urang, ayo, kawalah dikulim. Kawa kan dikulim-kulim? Ngerti lah dikulim? Kulim tu disembunyikan. Kawa lah disembunyikan? Kada kawa, sasar bulan, sasar baganal, sasar baganal. Kaluar inya, inya mau bapatak dalam parut baumuran. Pasti kaluar. Yo, kada supan lah. Supan akhirnya pian. Lalu nang mana kada kawa manyandang kasusupanan tu, ya nah akhirnya anak dibuang padang tagah tu. Tak kaluar buang padang tagah, tak kaluar buat dalam karung timbai ke sungai. Banyak nang kaya itu. Mana sudah awak bezina, membunuh pulang. Double dosanya. Naudzubillahi min dzalik. Ini penyakit wayah ini, pian. Maka dari itulah lindungi diri kita, lindungi anak dan cucu-cucu kita daripada perzinahan. Apa di antara syariatnya? Satu, diajarkan di dalam agama kita supaya anak kita dihijab oleh Allah daripada zina. Pingkuti kapalanya pakai tangan kanan, bacakan surah Al-Qadar, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr," sampai habis. "Salamun hiya hatta matla'il fajr." Bacakan itu. Nah, kepalanya kita pingkuti pakai tangan kanan kita. Ini nang nyaman dipingkuti ini nah halus-halus. Nang tuha dipingkuti menepak aja. Ada nah halus-halus nyaman nah dipingkuti, inya rahatan guring kah pian dibacai, inya rahatan napa dibacai, pingkuti kepalanya, bacakan inna anzalna. Biasanya para habaib kita, para ulama kita, waktu diparakakan anak, diparakakan urang anak, "Bib, doakan anak ulun," itu dijapai di kepala. Ditakoni, "Bib, nang pian baca tu apa, Bib?" Waktu menjapai kapala anak urang, "Inna anzalna," jar sidin. Kenapa, Bib? Tujuannya apa? Supaya anak ini aman daripada zina seumur hidupnya. Kalau ia aman daripada zina, kata beliau, ini sudah menyelamatkan imannya. Kan kaya itu, urang mendoakan, jadi tak dijapai di kepala, bacakan inna anzalna. Nah, ini salah satu syariat kita. Yang kedua, salah satu lagi syariat kita, dalam kitab Senjata Mukmin disebutkan oleh Al-Arif Billah Kiai Haji Husain Qadri Al-Banjari, beliau menulis, siapa membaca Ya Matin, Ya Matin, Ya Matin 10 kali, ditiupakan daripada kepala sampai batis anak kita itu, insya Allah ia didinding daripada perbuatan zina. Bacakan Ya Matin 10 kali. Ya Matin, Ya Matin, Ya Matin, Ya Matin sampai 10, tiupakan mulai kepala sampai ke batis. Insya Allah inya kada bazina. Yang ketiga, cara mencegah supaya inya kada bazina, ditanamkan sedari kecil, mulai lagi halus, ilmu agama nang kuat. Mulai lagi halus dan diajarkan lawan inya mulai lagi halus paham mengenai mahram dan bukan mahram. Itu diajarkan. Nah, kita ni kadang-kadang batuhaan kaya ini nah, banyak nang kada mangarti urusan mahram. Ayo, kita lawan sapupu mahram apa kada? Ayo, sapupu. Sapupu kan lain mahram. Sapupu sakali lain mahram. Kita boleh kawin lawan sapupu. Boleh. Berarti sapupu lain mahram. Mahram tu artinya orang yang haram kawin dengan kita. Bila kita begatuk tu kada jadi masalah. Anak lawan uma, cucu lawan nini, anak kamanakan lawan mamarina, lawan acil, lawan paman. Kan ini urusan mahram. Tapi kita lawan sapupu lain mahram. Nah, kita di Banua ni banyak maanggap lawan sapupu, wah, halal-halal haja. Wah, hari raya basalaman wan sapupu. Oh, basalaman. Anu ngarannya sapupu ni bibinian ading, cium, cium, cium tangan kakak. Wah, cium makan pulang. Dosa. Waktu bajapai itu dosa. Apalagi kadada takait macam-macam. Bekula di Datu Adam wara ha. Kadada ya, sasambatannya jadi mahram timbul handak basalaman jua. Misalnya guru lawan murid. Kadada ikatan napa-napa, guru lawan murid timbul basalaman. Haram, ya dosa. Jangan difaham nang mudil-mudil lah. Syariat ya tetap syariat nang berlaku. Banyak bibinian rajin nang pina kalisikan nang basalaman wan tuan guru. Oh, guru, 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 basalaman, basalaman, guru. Apa handak basasalamanan wan guru? Kada usah, basalaman wan guru kada usah. Handak jua basalaman balapik. Itu gin mun gurunya hakon. Gurunya kada hakon, dosa, jangan memaksa. Ini kadang-kadang dipaksa. Uma lih guru pamalarnya wan tangan. Uma, madahkan guru pamalar pulang. Urang kada pamalar kada, uyuh awak kaya apa. Ada nang sidin rahatan handak raum dah kaya itu tatap digasak. Apalagi bafoto digilir badua-badua. Jangan pian. Sian jangan. Tuan gurunya minik. Jaka ada nang bayarnya bafoto saikung-ikung. Jaka ada aja 20.000 saikung manis jua ya lo. Sawat 100 manggilir 20.000 kali 100 malaran. Nah. Ada tuh bagaya aja itu. Ada nang hitungakan 2 juta aja. Ya Allah. Kada, maksud ulun tuh kita bisa-bisalah melihat situasi kondisi. Kalau gurunya uyuh, jangan dipaksa. Memang sifatnya guru tuh menuruti Rasulullah, rahmatan lil alamin. Kadada pang sidin handak menyakiti umat Rasulullah, menyakiti hatinya tuh kada, cuma pian nang bapikir. Lihati muha sidin uyuh kah kada kah? Lihati awak sidin uyuh kah kada kah? Bila sidin uyuh, jangan dipaksa. Ya itu nah, asal ada aja maambil berkat, ya sudah. Nah, kita wahini kebanyakan maambil berkat ni kada paham. Kada paham. Banyak nang maambil berkat tu kada mangarti pian. Maambil berkat pian guru ai aja, baju pian pacul. Paksa guru maculakan nah, maambil berkat. Jaka dikira manukari, wara mintanya. Kan kada pintar lu lalu. Ini urang maambil berkat tu ditukari. Kaya itu nah. Ih, itu. Nang kaya Guru Sakumpul kan sidin makai cincin. Berapa harganya cincin sidin nang berlian tu? Itu ditukari urang miliaran ujar. Nah, itu maambil berkat ngarannya. Nang ini maambil berkat mintanya guru aja. Ya mau nang kaya itu. Ada lagi nang maambil berkat bafoto lawan sidin, tapi sidinnya lapah, pian difoto begilir, gurunya tuha pulang. Digilir buhannya, kasian. Ada nang guru tuha dibulak balik buhannya basalaman. Tok, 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 tok. Kaya apa kah? Ada nang sampai lima cara membulak balik. Ulun kada manyariki, ulun kada menyalahkan. Yang ulun jaga busiah tangan guru tuha tu tasilahu. Waktu pian putar, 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 putar itu krop di tangan sidin tasilahu. Dosanya lebih ganal daripada berkahnya pian. Makanya jangan kaya itu. Dilihati, mun guru tuha cukup sekali cium selesai. Kan kaya itu. Sidin tuha sudah dia diputar-putar. Maka nang basalaman ni ada nang rajin nang tangan karas nang krok dia memutar krok. Kaya apa kah? Nah, diganang-ganang pian tuan guru, kasian sidin, kasian. Kasian. Bujuran toh, handak maambil berkah bujur-bujur caranya. Jangan cara yang seperti itu. Dilihati kondisi baik-baik. Nah, kaya itu dilihati. Nah, sama bubuhan napa ngarannya? Pengawal-pengawal tuan guru itu bagus. Berkhodam wan tuan guru, wan habaib bagus, tapi Waktu kita mengawal tuh diperhatikan bujur-bujur keselamatan beliau. Diperhatikan bujur-bujur keselamatan beliau. Jadi mengawal tuh misalnya baik-baik aja mengawal, dibuka jalan, tak buka jalan. Itu, kada usah gin talalu gigir, kada usah talalu gigir anu. Apalagi misalnya apa, tangan tuan guru tasinggantung. Tangan tuan guru tasinggantung ya, Pak. Tasinggantung tangan tuan guru. Nah, di anu buhannya tasinggantung tuan guru. Salah bejalan kayak gini lagi tuan guru. Nah, kiri kanan dipingkuti misalnya. Nah, nyaman itu pagar tangan aja, pagar tangan biarkan gurunya bejalan sorangan. Itu nang paling nyaman. Itu cara mengawal. Dan perhatikan waktu mengawal, jangan tajajak batis tuan guru. Banyak nang mengawal kayak itu, "Ayo, ayo, ayo, guru, guru lalu, guru lalu." Awak nang mengawal, awak menjajak batis guru. Maka bersepatu nang mengawal nih. La ilaha illallah, guru handak sarik tia. Kayak apa handak membalas tia nang inya bersepatu, awak sandal. Nah, ini diperhatiakan jua nang kayak ini pian. Enggih, diperhatiakan. Kada itu, kasihan batis guru pian kayak apa? Handak membalas, kada kawa membalas. Ya apa ngini han. Jadi kada, maksud ulun tuh nang kayak itulah supaya bujur-bujur berkah. Supaya bujur-bujur berkah nang kayak itu keadaannya. Kita lihati situasi kondisi. Dah, kembali ke pembahasan. Jadi tadi disebutkan bahwa di antara cara atau syariat supaya anak cucu kita jangan terjerumus ke dalam zina, dibacakan inna anzalna di kepalanya. Dibacakan ya matin 10 kali, mulai kepala sampai batis. Yang ketiga, dipahamkan inya urusan agama, wabil khusus dipahamkan nang ini mahram, ini kada mahram, ini boleh ikam bersalaman, ini kada, nah ini boleh diparaki, nang ini kada. Itu ditanamkan mulai lagi halus. Anaknya Abah Guru Sekumpul, Ahmad Hapi Badali. Ahmad Hapi Badali itu, jar Guru Sekumpul bakisah, Hapi itu paling takutan waktu melihat bibinian membuka aurat. Jadi waktu di mana kayak itu nah ada bibinian kada bakarudung, Hapinya bejauh, bejauh pada bibini nang kada bakarudung tadi. Napa jar abahnya? Aurat, aurat, bah ai jar. Urangnya halus, masih itu lagi halus. Kisahnya lagi abahnya masih hidup kan. Aurat, bah ai jar, aurat jar. Pas bibini itu baparak pulang ke Hapi, bejauh pulang. Bejauh, padahal lagi halus banar, paham urusan nang kayak itu. Haram, bah ai jar, haram. Kan kayak apa yo? Ditanamkan bujur-bujur oleh guru, ditanamkan pendidikan mulai lagi halus. Itu luar biasanya anak Abah Guru Sekumpul itu. Nah ini jadi perkara-perkara seperti ini wajib kita sebagai orang tua memperhatikan supaya anak kita jangan terjerumus di dalam perzinahan. Nah, ingat tadi sabda Nabi, bila orang berzina berarti orang ini kada beriman. Bila mati rahatan berzina berarti mati kada beriman. Wah, mati parahatan bezina. Nah, rahatan bezina. Kak, Izrail datang, mati. Yo, kayak apa enta? Mana jurang mati ngintu? Mati di komplek ja, uma ai jurang. Aku ja saikung awur, aku dah handak umpat nyambahyangkan. Ku awur, awur, awur berataan. Hujungannya tukang mandi saikung, sidin ngapani, sidin nyambahyangkan sorangan. Sidin jua nguburkan sorangan. Paupahi urang berataan jar sidin, "Hiyu, aku mau pa anu manarima melaran," jar sidin, duitnya. Ya, urang dah hakun nyambahyangakan kaya apa? Mati dalam keadaan berzina. Naudzubillahi min dzalik. Nah, maka dari itu tadi himbauan bagi ibu-ibu yang memiliki anak, bapak-bapak, anak bibinian beisi sudah bujang, ada urang handak, jangan ditunda-tunda. Jangan kaina-kaina, lakasi. Apalagi nah handak maambil bini, maambil jadi bini ni lalakiannya soleh, lakasi. Lalakiannya katuju batapih, lakasi. Nya pian lalaki tuju batapih ni lakas bisi cucu. Karena urang batapih itu praktis. Jadi tinggal angkat, selesai. Makanya anak tuan guru nang rancak batapih lawan nang rancak basalawar biasanya tabanyak nang batapih pang. Karena nang basalawar ni talapah mahungkar sikit. Mun nang batapih tu tinggal angkat, selesai. Jadi praktis lah kaya itu nah. Lawan nang basalawar tu bisa humap, amun nang batapih ni nyaman ti angin sepoi-sepoi masuknya. Ada nang badatang ni batapih, bagus banar, ya sudah, lakiakan lawan inya ranai. Jangan manakuni gawian pian. Kita wahini gawian tu nomor satu. Ikam handak wan anakku, begawi napa ikam? Padahal pian percaya lawan siapa? Allah menyebutkan dalam Quran, "In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih." Jikalau mereka miskin saat bujang tu kada tapi panduitan, bawa kawin, yughnihimullah. Pasti sugih. Rancaklah pian dangar urang bujang bisi rumah saurang? Jarang lah. Jarang lah ada urang bujang bisi rumah saurang. Jarang. Nang karancakan maulah rumah saurang sudah babini. Sudah barumah tangga, hanyar bisi rumah. Bujur kada? Karancakan kaya itu, jarang ada urang bujang. Mapa ikam di sini? Aku maulah rumah saurang. Oh, jarang. Biasanya pasti imbah kawin hanyar bapikir maulah rumah. Nah, kenyataannya bila imbah kawin, lalu kawa ha barumah saurang. Lalu kawa ha mambari makani bini saurang, mambari makani anak, ada ja rajakinya. Itulah janji Allah. Yakin ja pian. Malah sebaliknya lah, bila pian kawin maunting harta, lihati. Pacang miskin kainanya. Apa jar urang kawin lawan ngitu? Nyaman sugih jar. Sugih nyaman dikawini, saraba langkap. Eh, wayah ini sugih, kena sakit. Niatnya nang kaya itu. Coba kawin tu niat lillahi ta'ala, niat nang baik, kasugihan tu nah bagamatan ja, set, bagamat. Kaya itu ja, lihati inya kaya banyu maalir. Lihati, takuni nang sudah-sudah kawin, adalah marasai kasusahan? Banyak nyamannya kada? Banyak nyamannya, kada susahnya. Ai, coba ja pian hitung-hitung, kalkulasikan, dihitung pakai kalkulator. Pian kawin, mulai pian kawin sampai wayah ini, banyak nyamannya kah, banyak susahnya kah? Ayo ha, jawab, banyak napa? Banyak nyaman, pasti banyak nyaman. Nang madahkan banyak susah tu inya kada bersyukur banar ya wan nikmat Allah Ta'ala. Kada bisa mananding banar eh. Orang ditanding nikmat Allah Ta'ala tu, lalu kawa bersyukur. Syukur, alhamdulillah, walaupun banyak sakitnya, makan cuma sakali sehari, tapi bini ada. Nabi Isa ada babini pian? Ayo. Nabi Isa adalah babini, Nabi Isa? Nabi Isa ada babini, langsung diangkat Allah ke atas langit. Sidin kada ada babini. Kaina bila sidin turun pada langit, hanyar babini, imbah Dajjal mati. Imbah Dajjal mati, kena Nabi Isa kawin ai. Kawin kena sidin, cuma kawinnya parak hari kiamat. Ada Nabi Isa. Jadi mun kita ni bisi bini, syukur. Nabi Isa bujang sidin. Bujang. Samiskin-miskinnya urang wadah kita, tapi pasangan ada cungkung-cungkung, sugih masih. Nah, cungkung-cungkung pasangan tu alahan pada duit ngintu. Maka saraba bisa, bamasak bisa, maulah kopi bisa, mambari kanyamanan bisa, macam-macam bisa eh. Nah, itu pang syukur bangat bisi bini kita nih. Bini gitu jua bisi laki, syukur. Syukur. Itihi kawan banyak kada balaki. Awak syukurnya lah bisi laki, kaitu urang. Biar hirang laki saurang. Biar putih mun laki urang, apa? Jangan handak diitihi. Ini kebanyakan tuh kada syukur pang. Bah jah, aku ni bilang nasib haja pang lagi tapalaki warna hirang ini jar. Hirang-hirang mau ampun saurang eh, Pak. Biar putih mun laki urang, kada kawa diambil-ambil. Tahu bahari ja aku lawan ngintu kawin ja. Tahu-tahu tu lawan mau tu maniwas lawan Allah Ta'ala ngarannya. Jangan maniwas, syukuri laki saurang, kaya apa kaputungannya syukuri tu laki saurang. Nah, jangan pina nang mudil-mudil tuh. Nya ada nang mahayal-hayal balaki wan tuan guru. Mahayal-hayal ja. Aku ja nyasal aku ja balaki wan ada ni. Jaka tahu bahari balaki wan tuan guru. Pian kada tahu lagi risikonya balaki tuan guru tu. Bahari balaki tuan guru tu bisa mati sarai seminggu. Ada kekembangan balaki tuan guru. Pian. Pamulaan balaki wan polisi, polisi rancak tulak tugas, dipindah tugas, sarak akhirnya. Habis masa iddah, badoa mudahan balaki tantara, kabul. Tantara pulang ambil bini. Tantara ya kurang lebih ja, bahkan andak urang ke perbatasan negara lagi. Jauhnya ka Pontianak, Malaysia situ urang maandak. Pah inya bini sanggup mairingi. Mulai nang Kalua haja ka Palangka hudah 6 jam, 7 jam. Mulai Palangka ka Sampit 5 jam, Sampit Pangkalan Bun 5 jam. Pangkalan Bun ka Pontianak 12 jam pulang. Pontianak ka perbatasan Malaysia berapa? Oh, disanggup aja jam ini, sarak aja dah. Sarak. Mau aja jam ini. Oh, mudahan guru aja lagi laki. Nah, pas kabul. Tuan baya habis masa idah, pas baparak tuan guru. Nah, ngarannya baparak tuan guru, bejadian nah. Ngarannya talaki tuan guru, apa ada gawian tuan guru? Tuan guru tu mangitik di rumah, manasbih, gawian baca Quran, baca tasbih. Kena handak tangah hari palar sidin. Mandi nyambini ampar talasan di pohon sarai. Kena handak magrib gitu pulang, Pak. Palar sidin pulang, ampar pulang talasan di pohon sarai. Subuh isuk ya pulang, ampar pulang. Singkat cerita, saminggu ja pohon sarai itu mati. Kada sawat kana sinar matahari ya, Pak. Tiwas handak belaki tuan guru. Ada gagampangan pian mun kada nang anu, kada kawa nyandang belaki tuan guru nih. Cuma kada barataan tuan guru pang. Nah, itu ada putingnya. Kada barataan tuan guru nang kaya itu, kada, kada. Apalagi kaya ulun ni kada mungkin. Bujur ya, Pak. Kaya badusta. Bujuran. Kaya apa ulun handak mati sarai, mun rancak tulak. Lawan isi pohon sarai kadada jua. Rancak tulak kaya apa? Ini malam ini di Buntok, bamalam lo kuliah subuh, subuh isuk di mana? Kuliah subuh. Nah, tulakan to. Jangan malandau. Imbah kuliah subuh kan bulik, esok ada pulang kesibukan siangnya nih. Malamnya ke daerah Amuntai, ada lagi kesibukan. Siangnya ada lagi kesibukan. Kena malam Rabu di Pamangkih pulang ceramah. Ada kesibukan terus, ada kesibukan. Maka umanya ni jarang umpat. Jarang. Rancak tatingga aja, kaku handak babini, handak apa, nyaman banar. Ini urangnya ada ya. Daripada wara, ah. Ada ja bujuran, ha. Daripada ngintu. Baik, pian ni kaya percaya, ha. Ulun ni tipe orang yang setia kaya itu. Setia, setia tu artinya, ya, setiap tikungan ada. Ini Pak, anu, kepala Kemenag, Kemenag aja, apa? Kantor urusan agama nyambung, setia, setiap tikungan ada. Bah, bujur jua. Allah, kada, kada, kada. Ulun setia aja orangnya. Santai. Inya orangnya ada, Pak. Tampulu di hadapan, nyaman makalah. Rarajin kan, nah, anu, ulun bacaramah anu aja, anu, anunya mengontrol di HP aja. Ini bahadapan langsung ngontrol. Ada lagi ngontrol nih. Istilah langsung. Nah, rancak ditinggalakan, nah, kada nyamanan lo jadi bini tuan guru. Rancak ditinggalakan urang, sabar mahadangi laki bulik tuh. Kada apa-apa. Tak mengharapkan oleh-oleh. Jadi, emas permata dan juga uang, tapi yang kuharap engkau pulang tetap di dalam kesetiaan. Itu nang diharapakan bini lah. Apa, Mbak Empik? Adanya bini itu kaya itu ai, bini solehah itu artinya kada maharap duit, kada maharap emas, kada maharap perak. Yang penting laki datang dengan selamat, itu nang diharapnya. Alhamdulillah bini ulun nang kaya itu. Walaupun ulun kada membawainya, napa kakanaknya lagi. Dahulu inya manguciaki. Ya, walaupun inya kada umpat, artinya ya nang diharapakan tu, nah, bahkan memberi pesan wan ulun, anu, bila sampai di mana habari, nyaman bini kada baganangan, kan bagus kaya itu ngarannya. Ada perhatian lawan laki. Nang ini kan, mun misal nang tanpa bini nang salahah tu, salahah, inya nang salahah tu kada bisa memperhatikan laki. Kamana kah laki kada tahu urusan. Betakun kada bisa jua. Nah, kada, 5 hari laki kada bulik, kada bisa mencari, nanai di rumah. Pokoknya aja bila laki kada bulik, ku belaki. Nah, itu urang salahah nih ngalih. Ngerti kah, Yang? Yang, Yang. Nyaring Yang pokoknya kaya apa? Paham banar inya. Nah, ini zina tadi lah, kisah zina. Jadi penyakit yang pertama yang bisa menghilangkan iman seseorang adalah perzinaan. Yang kedua, Nabi menyebut maksiat yang bisa menghilangkan iman. "La yasriqus sariq hina yasriq wa huwa mu'min." Tidak mencuri seorang pencuri ketika ia mencuri, kalau ia dalam keadaan beriman. Bahasa kitanya, parahatan inya mancuntan, di situ imannya hilang. Nah, parahatan maambil duit urang di rumah, tak tumbak urang pakai sarapang tauman. Mati, barikit di belakang langsung mati. Mati rahat nyuntan, kada beiman ngarannya. Naudzubillahi min dzalik. Rahatan mancuntan, timbak urang pakai pistol, mati, mati kada beiman ngarannya. Naudzubillahi min dzalik. Maling. Tapi maling ni tipenya beda-beda. Ada maling kampungan, nang bisa dicuntannya hayam, itik japun, rambutan urang, langsat urang, niur urang dijuraknya. Papaling gancang duit urang nang diambilnya, nah, itu gin saikit ja jumlahnya ni, maling kampung aja. Ada maling yang kelasnya lebih tinggi, perampok. Ini wani nyinggahkan urang tangah jalan. Dijaganya urang tangah jalan, mobil diambilnya, urangnya dibunuhnya, rampok, penyamun. Ada yang lebih parah daripada itu, maling-maling berdasi. Tinggal duduk di kantor, tanda tangan nang main, duitnya berapa triliun, habis duit negara. Oh, kada gagampangan pian. Orang-orang nang korup, maling jua ngintu. Sama lawan bubuhan maling hayam tu, sama, cuma parah lagi ngintu. Maling hayam, saapa pang ada harga hayam? Anggap hayam 100 ribu, ya saitulah dosa inya. Tapi koruptur, triliunan duit negara diuntal. Triliunan dibantesnya duit negara. Yo, kada gagampangan, banyak dosanya ngintu. Maka orang jadi maling, syarat tobatnya ada empat. Ada empat syarat tobatnya. Satu, wajib berhenti dari perbuatan mencuri. Dua, menyesali dengan sepenuh hati atas dosanya tersebut. Tiga, berjanji tidak mengulangi lagi. Empat, mengembalikan yang telah ia curi dan meminta halal kepada yang bersangkutan. Bila nang ampat ni kada terpenuhi, tobatnya kada diterima. Nah, sekarang yang kita sorot, yang kita perhatikan, adakah orang-orang koruptur meminta maaf kepada rakyat Indonesia? Karancakan bah kana tangkap jihing-jihing, dadah-dadah. Talalu pede muha, mudah nyuntan, jihing-jihing pulang di kamera. Dasar kada tahu dibasa manusia. Imbah tangkap buhan KPK, nah, dadah, dadah, apa dadah, dadah. Urang supan awak kana tangkap, ni kurih kujihing, kujihing. Ini nih urang kada tahu dibasa nih kaya itu pang. Han, adalah misalnya imbah tak kana tangkap, duitnya dibulikakan, misalnya korupsi 14 miliar, duitnya diandak di hadapan. Pengumuman di TV, siaran langsung, nah, live malam ini, pengumuman minta ridho, minta halal dari si anu nang telah mengkorup uang negara sekian miliar. Nah, live streaming. Nah, "Assalamualaikum, saya pribadi atas nama Fulan bin Fulan yang telah bersalah menggelapkan uang rakyat sejumlah 14 miliar. Hari ini saya sudah mengembalikan dan saya minta maaf kepada semua rakyat Indonesia." Kaitu urang. Ini kadada kujihing-kujihing di kamera. Han, kaitu tu pang ngalih banar. Bubuhan nang kurup, kurup, kurup nih. Korupsi, lampu kurup, anda higa kursi. Mangalih nih bubuhan nang kurup nih lah. Naudzubillahi min dzalik. Nah, rahatan inya mangkurup itu, imannya kadada. Imannya kadada. Naudzubillahi min dzalik. Kasihan, kasihan. Banyak banar pian pejabat-pejabat yang terlena dengan dunia. Akhirnya ngarannya melihat duit balambak, kenapa ada? Balambak duit kada gagampangan lagi. Hijau mata melihat duit balambak. Kada gagampangan. Ha, ya Allah, nang kita andak prinsip biar sedikit asal halal, barokah. Banyak tapi haram membawa celaka. Setumat ja nyamannya, ujung-ujungnya kena sakit. Naudzubillah. Ini yang kedua. Maksiat yang ketiga disebutkan Nabi yang bisa menghilangkan iman. La yashrabul khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Tidak meminum khamar tatkala ia meminumnya kalau ia dalam keadaan beriman. Bahasa kitanya, orang nang parahatan mabok di situ imannya kadada. Rahatan mabok, maboknya terserah pakai apa aja, itu pokoknya haram. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Satiap nang mamabokkan itu namanya khamar. Setiap khamar hukumnya haram. Apapun bendanya, entah cair, entah padat, kaya apapun, racikan atau pabrikan, terserah, pokoknya barataan hukumnya haram. Titik. Nah, haram, jangan coba-coba. Ini maracik-racik macam-macam. Baygon diracik. Oh, Baygon ditumbuk-tumbuk, campuri napa-napakah, itu nang diuntal. Nah, babuihan muntung. Nah, bajalan hanyunyung-hanyunyung kada tahu balawang lagi nah. Naik, ya nang kaca diranjah tu. Hanyunyung, hanyunyung. Kada tahu naiki lawang lagi nah. Nah, nya aja. Nah, nya. Buka lawang. Urangnya batungaan kaya ini. Heh, naudzubillahi min dzalik. Bayangkan pian bisi laki bisa mabok. Naudzubillah. Eh, ngeri. Maka orang mabok tu merasa lah bisa sambat? Kada merasa. Kadang-kadang talak sambatnya wan bini. Kam hanya ku talak. Ikam ku talak, ujarnya. Mata bakijim. Jatuh lah talak? Tetap jatuh. Maka guru ja inya kada sadar. Inya kada sadar lantaran mabok. Di dalam agama itu sanksi tetap diberikan. Tetap jatuh talaknya. Nang kada jatuh itu talak rahatan kada sadar kaya guring. Urang ni guring lalu maigau. Ngerti lah maigau? Napa bahasa Indonesianya maigau tu yo? Hah? Ngigau, ngigau, mangigau. Ya, mangigau. Maigau bahasa kita. Rahatan guring nah, manya ikam ku talak, talak 100. Urang jua talak yang ketiga aja 100. Ku talak umanya ai. Bangun ai nya bini, nangis nya bini barabakan banyu mata. Napa jarnya laki bayi bangun guring, "Umumu, kenapa maka menangis?" "Abahmu jar nalak aku malam tadi," jar. Ah, jarnya laki, aku kada tahu. Aku rahatan guring, jatuh lah? Kada. Karena dasar kada sadar. Beda kada sadarnya dengan mabok. Kalau mabok tadi, biar kada sadar, inya nyambat talak tetap jatuh karena agama memberi sanksi karena inya mabok tadi. Paham pian? Nah, itu makanya hati-hati laki mabok tuh, jangan pina nang mudil-mudil. Milisi laki mabok ditambai ja pian. Laki bisa pamainan, main judi maksudnya pamainan tuh lah, mun main kalikiran maraha. Laki mahir bakalikiran, laki nah. Lah ada kanakan main bakalikirannya sampai ke kalambu bakalikiran pun pian pulang diulahnya kalikiran. Laki main kalikir ya, Pak. Kada apa ngintu. Ini nah maksudnya main judi. Bila anu ada umpat masang dadu, tidak nimbak buntut macam-macam. Penyakit-penyakit seperti itu bisa disembuhkan dengan cara ni ulun bari amalannya malam ini. Pokoknya pian maamalkan ngini, jangan lagi taka ulun. Di mana pun Anda berada, kalau siapa melihat siaran ini, melihat siaran di YouTube sini, misalnya siapa pun amalkan nang kaya ini, jangan lagi datangi ulun, minik dah ulun. Kababanyakan nang digawiakan, jadi ulun supaya menyetop kaya itu nah. Kada urang tunggal urang parak, urang-urang jauh pian. Bahkan dari provinsi tetangga itu datang maantar itu ja ke rumah kita. Gasan manambai napa? Laki pamainan, anak pamainan, tidak mabok, sabu-sabu, anu lali ka jablay. Itu sama to, lali ka jablay, lawan bini kada bisa maharung, lawan bini, lawan anak kada bisa bari duit, panyumbahyang kada urangnya. Barataan maksiat bisa diampihkan pakai cara ini. Nah, caranya ada ditulis di dalam kitab. Kalau pian handak kitabnya, datangi ulun ka rumah. Di sini ada bawa. Caranya, ini mau ada bawa pulpen ditulis. Munnya kada nulis pian kada kawa pang. Supaya pian nang di sini jadi pananambaannya, jangan lagi taka ulun kaya itu nah. Cara maampihakan orang nang kaya ini kan sulit. Kadang-kadang tuh bisa dipintakan banyu kan, misalnya, "Guru, minta banyu. Nih anu laki ulun pamainan, laki ulun anu kaya ini, kaya ini, kaya ini." Kita bari banyu, lima tajau udah kumpulannya kada ampih jua. Tapi ada disebut dalam kitab cara yang paling ampuh. Salah satu cara yang paling ampuh untuk maampihakan pamainan, kada bisa sumbahyang, anu rancak mabok, sabu-sabu, lawan bini, wani, macam-macam tuh bisa ditambahi dengan itu. Satu caranya, ambil baju si orang nang bersangkutan, asal suah inya makai. Bajunya diambil, baju bekas inya. Misalnya ulun, misalnya kan, misalnya ulun nah ada ditambahi nih. Jadi bini ulun datang, ambilnya baju ulun tuh, atarnya ka tukang barii tadi. Nah, ni baju laki ulun, laki ulun ni penyakitnya bisa jablay, misalnya kan. Nah, diunjuk bini, nah baju bekas itu nah diunjuk lawan si tukang tatamba tadi. Bah diunjuki, lalu ditulis di baju tadi ayat Al-Quran surah pertama kaini bunyinya nah. Kalau kada salah tu surah Al-Maidah. Mun kada salah lah, bunyinya kaini. Ya ayyuhalladzina amanu awfu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum ghaira muhillis saidi wa antum hurum. Innallaha yahkumu ma yurid. Tulis itu ayat, kada usah babaris. Tulisi seadanya ja, kada usah dibarisi. Titik-titiknya tulisi ha, cuma kada usah dibarisi. Ditulis di bajunya tadi. Nah, mbah tuntung manulis, manulisnya tu mahadap kiblat, baudu pulang lah. Mun kawa nulis tu jangan bahinak. Bujuran. Nulis tu mun kawa jangan bahinak. Nah. Kaitu urang nulis rajah tu kaitu. Nah, kita kan kada bisa manulis rajin lalu ai kada mau kabul. Imbah tuntung kita manulis, baca ayatnya tadi. Tuntung kita manulis, lalu ayatnya tadi dibaca, lalu dibaca sambungannya. Allahumma bihaqqi hadhil ayah umhuz zina waz zaigh wal maisir wa syurbal khamar wa tarkas salah wa jami'al ma'asi min qalbi si anu bin si anu. Fa innaka fa'alul lima yurid. Bulun bajunya. Tuntung dibulun, cari kuburan. Noh, jangan nang kuburan. Biasa orang kada pacang ka kubur jua. Cari kuburan, kalau bisa kuburan nang pian kada tahu siapa itu orang di dalamnya. Kuburan tuha, kuburan bahari, bahari yalah. Kuburan bahari bangat, kuburan tuha. Pian tabuk di tengah-tengah kubur itu, permisi manabuk tu lawan nang ampun kubur. Ila hadrati sahibil qabr al-Fatihah. Kan kaitu permisi ngarannya. Ingin tahu tabuk ja ngirimi urang kada. Sarik sidin. Tabuk kuburan sidin sadidikit ja, nabuk tu sadidikit ja. Pajal bajunya tadi ka bawah tanah. Tak dipajal, tutupi, kama mata sahibu hadzal qabr yamutuz zina waz zaigh wal maisir wa syurbal khamar wa tarkas salah wa jami'al ma'asi min qalbi si anu bin si anu. Selesai. Hakikatnya, sebagaimana ni orang dalam kubur mati, mati jua gawiannya nang katuju manjablay, katuju bajudi, katuju macam-macam. Itu ulun bari lawan pian dah, bila pian handak hapal buliki rekamannya. Udah tahu lagi, jangan nelponi aku. Guru, napanya bacaannya lam tadi? Jangan lagi, udah nang bari, lapah ngatikakan. Nang rekaman aja buliki. Nah, kaitu makanya bila sudah ke majelis itu inisiatif seorang. Bila handak dapat ilmu, buku bawa, pulpen bawa. Ini ada HP, kada tabawa pulpen, direkam, kawa buliki. Itu ni kada guru pulang ditelponi, sidin aur. Napa kah urang aur dua laki bini itu handak, napa kah sidin, kasian sidin diaur tarus. Nah, kaitu sudah ulun padahkan lah. Jadi, nang mana handak maasai tu amalannya pian buliki di rekaman malam hari ini. Banyak aja nang merekam nah, nah, banyak aja nah. Nah, berapa nah? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ada kah lagi? Ah, banyak nih, nang belum lagi nang kada betunggul, lepen. Nah, ambil. Lepen. Nya orang Kalua tu nyambat delapan lepen. Pian bila handak mancing orang Kalua tu jangan mahadang inya nyambat hintalo, lapah. Kalau nyambat nang hintalo, ah, lapah, tasambat hintalo, pancing ja. Berapa nomor HP pian? 08. Jadi iya ada tuh. Orang Kalua tuh. Pokoknya bila orang Kalua 08 ja, iya tuh dah. Sahih dah Kaluanya, ada betaha lagi. Ayo mun buhan Buntok ada lah kaitu, 08 dede. Bila buhan Kalua, berapa nomor HP pian? 08 ja. Kosong, ada lah 08. Ada ha, ketahuan orang am Kalua ja orang ini. Kalua kaluit, Kalua banyak baduit. Ya Allah. Nah, tu amalannya tadi lah. Jadi sudah ulun padahi, terserah pian aja lagi. Jam 10.30 WITA jam ulun pang. Sejam dah ulun ceramah. Sejam, sejam dah lah, lihat anunya. Ini anu, lintuhut baanu dah. Hanya ulun bila ceramah badiri, bila sini kancang dah, pina nyut nyut tu berarti parak sejam. Sudah kodenya nah kaya itu dah. Cuma sedikit lagi nambahi nah. Sedikit. Sebujurnya ulun ni ngalih pang ceramah ni. Handak mahadap ke sini, harim berataan. Handak mahadap ke sana, situ talindungi. Handak mahadap ke situ, situ pulang luput. Jadi serba salah, jadi gulu ni sakit nah. Tahu ai leh. Nyaman tu dudi bila acaraan panggungnya sana tu nah. Panggungnya sana, jadi bahadap ke sini berataan lah muhanya. Jadi kada minik lagi tuan guru. Ini nah, kuleh ke situ, kuleh ke sana. Macam-macam guru ni buhannya di wadah. Kada mau ada, ada nyambat ner eh. Ada. Ya Allah ya Rabb, ada. Begaya aja tu begaya, jangan dianggap. Tapi bujuran ya, kada begaya lagi ngarannya, bujuran. Nah, ini tiga maksiat yang bisa menghilangkan iman. Syukur kita alhamdulillah tetap diberi Allah Ta'ala nikmat keimanan. Selanjutnya, pian syukuri waktu pian melihat diri pian didudukakan Allah di dalam majelis taklim. Syukuri. Berapa banyak manusia nang parak lawan majelis tapi kada tahu lawan majelis. Banyak. Tapi pian ditakdirkan Allah mau duduk, mau hadir ke dalam majelis. Ini satu kenikmatan yang luar biasa. Kalau pian didudukakan Allah di dalam majelis, berarti pian paham diri pian tuh dijadikan Allah orang baik. Nabi menyebutkan, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Siapa orang nang dikehendaki Allah Ta'ala jadi orang baik, pasti dipahamkan urusan agama. Bila pian ditakdirkan duduk di majelis, berarti itu Allah ingin menjadikan pian jadi orang baik. Disyukuri itu. Apalagi pian duduk di sini, majelis zikir dan taklim Tanwirul Qulub. Tanwirul Qulub, penerang hati. Majelis penerang hati. Nih, supaya hati tarang duduk di sini. Karena hati kita ini bisa kadap. Bisa kadap pian, wawayahannya karena kadap bah, kada pinandu di mintuha lagi. Malingos hadapan mintuha. Tahu apa-apa, siapa aja mintuha lalu tadi. Abahnya, lakinya si Iyang, uyuma aja nya mintuha. Kaitu kalawan mintuha. Han, inya hatinya kadap. Kada pinandu lagi lawan mintuha. Mun sudah hati kadap tu kada beurus lagi wan tetangga pian. Bahual aja gawian. Wan tetangga bahual tarus. Tetangga kok gitu sih, ngalih. Ngalih banget bisi tetangga nang kok gitu sih. Nihat orang sepeda motor amuk, nukar sepeda motor amuk. Sepeda motor pulang diganti ja. Terserah urang, duit-duit urang. Apa reseknya maurusi urang? Ya lo, ada tetangga kaya itu. Naudzubillahi min dzalik, pian tatatai wan tetangga nang kaya itu. Hanyar am nukar sepeda motor kita nih, langsung hudah ada garunum-garunum di higa. Bagusnya aja sepeda motor bahari dihirupakan pulang. Cih, terserah urang. Apa bahual ini urang? Aku ja mun kaya aku kada hakun jual ngintu. Nih hakun ja nukar basa ja. Mun kaya aku kada, nyata aja kada, duitnya dada. Resek banget jadi tetangga. Ada tetangga nang kaya itu. Nyata orang nukar sepeda motor, gerunum, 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 gerunum. Kan urang nukar mutur, makin nyai. Mana pulang nyengukut duit jar. Usah aja pang ini jar nang bagaduh tuyul di kampung. Urang diurusi, ya apa kisahnya? Nyat urang nyatur haji, amuk pulang tuh. Nukar urang toko dua buah di pasar, nah, ya pulang, amuk pulang. Nukar helikopter sidin, mati langsung. Apa aja batukar helikopter, ya dangar itu mati langsung. Nih jadi tetangga terlalu resek lawan urang. Urang tu lihatakan tu rajaki urang, kan kaya itu sudah rumusnya. Naudzubillah min dzalik. Urang hati kadap ngarannya pian, hati kadap. Hati kadap itu sampai-sampai lawan gawian nang fardu inya kada perhatian. Nang fardu kada diperhatikannya. Sembahyang lima waktu, perai tarus. Jaka balang kambingan tu ya ada jua berarti sumbahyang dua tiga kali sehari. Ini balang hadangan. Pulus berataan. Pokoknya lima waktu perai semuaan. Ini orang kadap lalu-lalu hatinya. Quran beisi di rumah. Tapi Quran cuma baandak di atas lemari, hibak lawan debu, kada tabaca. Ini orang hati kadap. Padahal modal supaya hati kita terang di antaranya baca Quran. Semakin kita membaca Quran, hati kita makin terang. Makin kita membaca, hati kita makin terang. Apalagi di sini tadi diadakan tahsinu apa? Tahsinu qiraatil Quran. Pembagusan bacaan Al-Quran. Perbaikan bacaan Al-Quran. Supaya bacaan Quran kita bujur, umpat belajar. Jangan baca Quran tuh buat lagu saurang. Mulai alif sampai ya tuh kadada nang samanya hurufnya. Bila pian ada sama berarti ilat pian tasilahu. Baca, jar gurunya, surah Al-Zalzalah. Nyambat haja luput dah, Al-Jaljalah. Hantak jim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Ija juljilatil ardu jiljalaha. Hantak jim saalaman. Dzalika jazaa'ul zalimin. Baca, jar gurunya. Jalika jajaa'ul jalimin. Ah, jim saalaman. Za, ada za, ada za, ada dha, ada ja. Kan lain-lain penyebutannya. Balajar. Belajar, nih di sini belajar nah, umpat lawan guru belajar di sini. Apalagi tadi sampai 70 jar panitia nyambat. Sampai 70 nang belajar tahsin supaya perbaikan dalam membaca Quran. Belajar, jangan supan belajar. Ku tuha aja awak, da purun belajar. Seumuran nah kada bisa. Seumuran kada bisa belajar, pian belajar baca Al-Quran tuh belajar baik-baik. Sudah bacaan Quran kita tuh bujur nyaman, handak membaca apapun nyaman. Baca maulid nyaman didangar. Coba bacaan Quran kada bujur, baca maulid ja kada nyaman didangar pian. Rancak binian pang ulun dangar salah tuh. Bila sudah nama asrakal ja maulid diba, omah binian. Mulai awal ja mulai gelianan tadangar. Fahtazzal arsyu taraban wastibsyara. Omah. Betul kapala dangar. Fahtazzal, fahtazzal. Oh, fahtazzal, fahtazzal ngini. Dalam makharijul huruf, huruf ra tu kadada. Ra, ir ara, dada. Nang ada ir oro, ro. Kadada ra. Baris fathah tu dibaca ro. Bismillahirrahmanirrahim. Kadada bismillahirrahmanirrahim. Kadada kaitu. Kadada. Siratal ladzi, siratal ladzi. Kadada siratal ladzi. Kadada sira-sira. Kadada dalam makharijul huruf nang itu. Nah, imalah gin kada kaitu jua imalah. Nang bacaan miring ada gaya tersendiri. Nang ini hudah handak masrakal uyu mah. Sajidan, syakiran, hamidan, ka'annahul badru fi tamami, salalah ala Muhammad, salalah. La ilaha illallah. Binian tu rancak itu. Tapi di Buntok ni dada, di sana ada. Maka sudah handak masrakal tu maayat ha pulang. Nang sebelum ya Nabi salam alaika tu maayat lah. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. La ilaha illallah. Assala, assala. As-sala. Kadada assala, assala. Betul lah. Tala'al badru alaina. Aduh, pau. Bener. Ada aku nyambat tuh aku dengar pang. Jadi mauk bener dengar. Nang baca salawat badar aja. Menyaring melapung mik corong. Salatullah, salamullah, ala taha. Apa ala taha, ala taha? Oh, dan sampai ala tahi tadi. Kaya apa bacaan nang kaya itu? Orang kaina hulu tampil membacaan luput tuh kaina aja. Suruh nang fasih aja tampil. Anu guru aja nang fasih kadada. Nah, mun itu bujur mun pian pulang. Nang fasih aja kadada. Nang karancakan ulun malihat tuh bukan kadada, ada aja nang fasih. Tapi nang kada fasih ini manguluh lawan mikrofon. Ini nang jadi masalah. Manguluh kada pintar. Mantang-mantang awak nang pimpinannya lalu bahibat, manguluh. Urang tu bapikir awak kada fasih, bapikir-pikir. Nah, itu nah. Ih, mudahan ai tasinggung ha. Nah, nang di lain, saya sini dada. Ulun dah tahu pang. Dah suah dangar pang. Mau handak dangar kena undangan spesial binian kena. Binian mulutan bila mau salah aku timbak langsung. Kada tahu ai. Tiwas maundang. Ada guru manimbak tu supaya bujur kan kaya itu. Cuma dimaklumi ya nya. Cuma kadang-kadang parajuan pian. Parajuan, maka nang panyairan ni kadang-kadang parajuan. Datang guru nyambat, aku bulik jar. Napa aja kawan bulik, kada apa-apa aja bulik banar aja, kan nyaman rasa sini aja. Nyaman rasa aja, makana dahi melatok. Paksa, kada nyaman rasa. Ya, maksud ulun tu bujurilah bacaan. Bujuri pian, bujuri bujur-bujur. Apalagi dalam bacaan maulid tu kadang-kadang kita kan apa tulisan tu bisa tasalah. Nah, alangkah baiknya kita baguru, lalu nang kita baca tu bujur-bujur sama dengan guru kita. Kaya itu nah. Jadi misalnya tulisannya di maulid apa, kadang-kadang cetakan tu bisa salah. Cetakan tu alangkah baiknya waktu kita bingung, takoni tuan guru, guru ni syair ni nang apa nang bujur? Nang ini nang apa nang bujur? Nah, nang kaya ya Rasulullah salamun alaik tuh banyak urang salah. Anu jar, "Atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami." Tulisannya di buku, "Nahnu jiranum bidhi," tulisannya. "Bidzil harami" itu salah. Nang bujur, "Nahnu jiranum bidzal harami." Itu jadi isim apa ngarannya ngintu? Nang itu ada takdirnya. Dalam diwan Imam Haddad itu disebut bidzal harami. Kadada bidzil. Nah, inya mungkin tatulis bidzil tu karena ada huruf jar, lalu dzi tadi bebaris kasrah, lalu bidzi. Padahal itu betakdir, anu, ada isim napa lah, kada ingat ulun ngarannya nah. Pokoknya dalam diwannya tu kaya itu. Jadi bidzal harami. Nah, banyak tu urang tasalah baca. Balum lagi nang luput barisnya banyak. Ada nang tala'al badru tu ji'tu baca. Ayyuhal mab'utsu fina. Tulisannya di buku ji'tu bil. Ji'tu urang ji'ta. Kan mau ji'tu, mun ji'tu tu aku datang, mun ji'ta pian datang. Lain artinya, ayyuhal mab'utsu fina, wahai orang yang diutus kepada kami. Wahai orang yang diutus kepada kami, ji'ta bil amril muta'. Pian datang dengan perintah yang ditaati. Mun kita baca ji'tu, aku datang dengan perintah yang ditaati. Woyo, berarti seorang lah jadi nabi. Han, kaya apa? Makanya hati-hati, bagus kita belajar tu bagus baguru jua pada kada. Nah, syukurlah, syukur pian di sini sudah hadir di majelis ta'lim, umpat pengajian baca tahsinul qiraah di sini. Bagus sudah. Ini bagian daripada menerangi hati pian dan ini wajib disyukuri oleh pian barataan. Kada barataan orang kawa kaya kaini pian. Syukuri apa nang diberikan Allah Ta'ala. Insya Allah nikmat itu akan diterus-terus ditambah-tambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang dapat ulun sampaikan dalam kesempatan malam hari ini. Mudah-mudahan kawa dipahami, kawa diambil manfaat. Mudah-mudahan perkumpulan kita malam hari ini menjadi sebab dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Menjadi sebab kita diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Menjadi sebab terkabulnya semua hajat-hajat kita, hajat dunia maupun hajat akhirat. Mudah-mudahan majlis Tanwirul Qulub tambah barokah, majlis Tanwirul Qulub tambah makmur. Mudah-mudahan orang nang mangaji di sini diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Minta ridha, minta halal, minta maaf lawan pian barataan. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.